sia me be mía. Míali tsatsatsa míagblɔ ko bena dzimenyuzãtɔa yi ne le gɔme nɛ nye mía dekɔnuwo alo leke míawɔ ye míabe dekɔnuwoa míate ɖutu nɛ eye mía ana be mía ɖeviwo yiwo ke la va sɔ woatsã woanya afi yi woso le woabe dekɔnuwo. Meka akpa ma le vevi ɖe ne mí yi ke be egbea míabe ɖewo mí megba nya agbadza hã dzidzi o. Míabe ɖewo mí menya agbadza ɖuɖu o, mí menya avɔdada le abɔ o. Enu gbogbo ɖewo li míasrɔ̃ to dzomenyozã ƒe ƒe wɔna yawo me. Eye va sɔ yi dzia, míele gblɔ bena tɔ ɖeka viwo mí a ke míaɖi fia alɔ ɖe trɔ le alɔ ɖe me si la la na nɔvia ba ɖu le azã ya ƒe nya me. Mía nyɔnuwo mídzi be míado ɖa le dzi le azã ya ƒe nya me, míatu nu ɖo elabe ne meƒe ame ŋe o ta míana mía nyɔnuwo woa woade ŋkɔ. Eye va sɔ yi dzia, mídzi be míafo míatɔ yawo woawo tsã wosɔ woa ɖokui sesa vɔ ɖe míaƒe haƒoƒo hasusu yawo ta va yia dɔ yawo wowɔa míada akpe ɖe wo le woaƒe agbe me. Eye míagba wu be míagblɔ ko bena tradition kple sacrea woyina ɖe du eye à travers ça écologie alo kadede ke la nɔ mí kpakple xexea me. Leke míaɖu azã eye kadede ma la nɔ mí ɖe. Ye ŋuti mídi bena nu yiwo la nyi gbedodɔ la míawɔ le azã ƒe gamea, mía recycle wo alo míatrɔtrɔ wo woasɔ wɔ nubu eye míana míalé míalé wu asɔ wɔ zɔ ne azã ne míma asɔ alo groupe électrogène yi ke nana be xexea alo yibe dɔwɔwɔ ana be tsitɔtsitɔ nɔna xexea ŋutia míma zãe le azã ya ƒe wɔwɔ me hedo kadede nyuietɔ ƒe xexea le azã ŋuti elabe tradition me míele dɔm se ɖe se. Eye magblɔ se kpuia ye kpe ɖe ŋu.